Esto ya hace 10 minutos de cada lado de la caja, o sea, la caja tiene 4 partes, entonces los 10 minutos vuelta de cada lado. Entonces ahora vamos a hacer lo siguiente. Lo apoyamos directamente en la brasa. ¿Estamos? Directamente en la brasa. La caja de vino con todo lo que le pusimos directamente en la brasa. Es preferible poner 2 cajas para tener una de repuesto. Entonces tomemos 2 vinos, por las dudas. No sea cosa que se nos queme la caja, ¿sí? Gracias.